la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi amîs, ben rivâts. Cjalait ce ben che e ven jù. Plovial ancje li di vualtris? Nuie pôre. Ancje se o vin di stâ in cjase, o ai istès alc di interessant di mostrâus. Cualchi dì indaûr, Desirée mi à mostrât un sît internet sportîf e o ai cjatadis robis une vore inmagantis. Volêso scuvierzilis cun me? Cheste, fruts, e je une enciclopedie dal sport. Si sêso mai domandâts trops campions e tropis campionis che o vin ca in Friûl? O ai apene cjatât chest articul che al fevele des campionis furlanis. Cuissà se indi cognossês za cualchidune. Mara Navarria e Giulia Rizzi. Medaie di aur aes Olimpiadis di Parîs te spade a scuadris, che e je une specialitât de scherme. Ce emozion! Mi impensi ancjemò di chê finâl. Mara Navarria e je di Cjarlins e Giulia Rizzi di Udin. Tal 2024 a àn vinçude ancje la medaie di aur ai campionâts europeans di Basilee. In plui, Mara Navarria e jere te scuadre che e à concuistât il bronç a Tokyo tal 2020. La lôr cariere e je sflandorose. Giada Rossi e je une altre campione che mi à lassade pardabon cence flât. E je nassude a Çopule, dongje di Pordenon, e je une campione di tenis di taule paralimpic. E à scomençât a 14 agns dopo di un incident in pissine. Ogni volte che e je stade aes Paralimpiadis e à vinçude une medaie. Bronç a Rio de Janeiro 2016 e a Tokyo 2020. E aur a Parîs tal 2024. Ce fuarce che e à. Ancje Sinta Jeu Vissa e à otignût un risultât une vore impuartant a Parîs. Il gnûf record talian tai 1500 metris di corse. Pensait che a jerin ben 42 agns che nissune lu bateve. Brave Sinta Jeu! Sinta Jeu e je nassude in Etiopie e e je stade adotade di une famee di Possec, tal comun di Bertiûl, e fâs part de nazionâl taliane di atletiche dal 2022. Cumò o vuei presentâus Alexandra Agiurgiuculese. E je nassude in Romanie e e je rivade ca cui siei gjenitôrs cuant che e veve 9 agns. E fâs part de nazionâl taliane di gjinastiche ritmiche e e à vinçût cetantis medaiis a nivel nazionâl e internazionâl. Ce us parial, fruts? Il Friûl al è propit une tiere di grandis sportivis. Ma ben, cumò o varès di clamâ Desirée. O vuei domandâi se e à gust di vignî in pissine cun me. Fasìn un zûc. Bundì, fruts! Lis nestris campionis a àn pierdût ogjets une vore impuartants par lôr. Judìnlis a cirîju. O vês 5 seconts par ogni ogjet. Il prin ogjet a son lis scarpis di atletiche di Sintieu Vissa. Pronts? Vie! Cjatadis? Brâfs! Il secont ogjet al è la rachete di tennis di taule di Giada Rossi. 5 seconts di timp. Ben fate, fruts! Il tierç ogjet al è la buracje di Alexandra Agiurgiuculese. L'idratazion e je impuartante. Altris 5 seconts. Cumò us domandi di cirî la medae di Mara Navarria e Giulia Rizzi. Pronts? Vie! Vêso cjatade ancje chê? O sês propit dai campions! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Turchinute. Conte gjavade di Il tesaur de leterature pai fruts. Edizion Arts Grafichis Furlanis e Clape Culturâl di Aquilee. Scufute Rosse e veve une sûr mancul disubidiente di jê, ma une vore plui furbe. Si clamave Turchinute, simpri par vie dal colôr de sô manteline e de sô scufe. Une dì la mame i dîs: «Turchinute, va là jù de none, che e je malade, e tu i puartis alc di mangjâ e di bevi, e ancje la medisine par indurmidî i dolôrs. Ma ti prei, sta in vuaite, tu sâs ce che i è capitât a tô sûr.» «Eh, mame», e dîs la frute, «al è pardibant che tu mi fasis la predicje, jo o soi Turchinute la furbe.» Alore e va cul zeut plen. Une strece di pan cu l'ue, cuatri miluts di chei de Cjargne, un toc di formadi di mont, un fiascut di lat a pene molzût e un veri di medisine colôr dal rosoli. Cjamine che ti cjamine e jentre intal bosc. Ce frescut, ce cidinôr, si sint nome i uceluts che a fevelin cjantant. Par tiere un biel tapêt di gusielis di pin. Chi e là Turchinute e viodeve i foncs biei come ombrenis di pipinis. Ma no ju cjapave sù, parcè che la mame i veve insegnât che se si mangje un fonc velenôs si pò ancje murî, e che propit i plui biei a puedin sei velenôs. Cuant che e jere intal bosc plui neri, Turchinute e sint une vôs che e somee di cristian. «Bundì, Scufute Turchine!» Al jere il lôf. «Dulà vâstu cussì bessole?» «Sì, bessole», e rispuint jê cence pôre, «miôr bessoi che no malcompagnâts.» «Vâstu là jù de none?» «Sigûr che o voi, ma tu impare a jessi mancul curiôs.» «Ce tancj insegnaments che tu mi dâs! No tu âs pôre di me?» «Pôre? Parcè? Tu sês tant bon e biel tu sês, ven dongje.» Il lôf al reste di clap e al vierç la bocje par mostrâ i siei dincj. Al à une voie mate di provâ ce savôr che a àn i fruts cence pôre. Po, curiôs come che al è, al domande: «E ce âstu in chel zeut?» «Chi dentri», e dîs la frute, «o ai ogni ben di Diu e une robe di bevi tant buine, ma tant buine, dolce come la mîl. Se tu le bevis, tu deventis ancjemò plui biel e il leon cu la sô cjavelade al pò lâ a scuindisi dongje di te. Po daspò tu puedis ancje lâ a mangjâ la none se ti plâs, ma viôt che i viei a àn la piel dure.» Il lôf no si fâs preâ, al bêf la medisine che e jere par indurmidî e al cole par tiere come un piruç madûr. Cussì Turchinute e va di corse là de none e e siere la puarte cul clostri. Mandi Vighi, vuê o voi a nadâ cun Daria. O speri che e cjate a la svelte i siei ocjalûts di pissine. Vuê o vês fevelât des campionis furlanis dal sport, vere? Ce braure pal nestri Friûl! Vere, praticâ un sport al è une esperience di provâ. Nus insegne a impegnâsi e a colaborâ cui compagns di scuadre. Cussì o podìn fâ amicizie cun tantis personis. Tu âs propit reson, i bogns sportîfs a son ancje corets e rispietôs cui aversaris. E une volte finide la partide si pues fâ fieste ducj insiemi. Tal rugby e je cheste tradizion, si clame tierç timp. Jo le adori. Mi fâs plasê. Cumò nus tocje propit saludâ i fruts, che jo e Daria o vin di lâ in pissine. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, maman, no sta lâ lontan, lontan.